まもなく専属池です。We will soon make a restop at 専属池。まもなく旗の台です。昭和大学最寄り駅です。大井町線はお乗り換えです。We will soon make a restop at 旗の台。Passengers changing to the Oimachi line, please transfer at the station.